belanja snack untuk berenang. Aku beli ini. Kemana ya? Tunggu. Susu kotak. Susu kotak di situ ada nggak yang kecil? Enggak ya. Ini sini. Nah, nih. Nih. Ini. Ini aku mau main nggak? Itu sama. Lagi. Yang berapa macam punya? Kan nggak usah ikut berenang. Kan ada coklat. Coklat kamu dimakanin bapak di rumah. Hah? Katanya mau tebus murah, diambil. $170.900. Uangnya 200 saya terima. Ada talong. Ada cicilan. Ini. Tahu lagi. Cici coklat. Kentang. Kentang Cici. Susu Milo. Cici. Susu Milo. Es pucuk. Es pucuk. Es pucuk. Es pucuk. Es pucuk.